teh langsung langsung anu Mas. Ini kan metal. Makan selalu. Oil ring 0,40, top ring 0,50, second ring 0,60. Nah ini gap terlalu jauh ini teman-teman ya. Ini camshaft Kamin ya, PC 300 ya. Menggunakan kunci 46. Nah, ini kan rapat nih. Nah, ini aman aja ini. Nah, oke. Ini kuat ini teman-teman ini. Pengelasan menggunakan BB ya. Oke, mantap. And play ini 23. Ada di sebelah sebelahan ya. siap, ada Mas.
Ini sudah selesai kan Pak Ari? Belum. Pokok mana? Perlu apa emang?